Tata, apha ngaphezulu zindala zombini. Amadoda ayaqhekezana ngenduku. Abafazi bona bagcakamela ilanga sotyefileyo. Aze ndintlethisa. Aze ndintlethisa mna yho ndivuyela laa nto ndiye phaa mna. Ke thina bafazi sigcakamela ilanga sawutyefileyo. Nina ba mna ke jonge kum uthetha nokuthina abafazi. Ngumfazi qha kaloku ke mna. Xa ungengomfazi uhlelele ntoni apha amanye amadoda esilwa nje apha ngaphezulu. Hayi ndiyakhohlela mna qha kaloku. Ndiyagula mna intloko ebuhlungu mna ndiyaziyo andingomntu orayithi mna. Soke ndanengxaki namhlanje umzimba wam sewandengandenge. Uphile qete xa kuselwayo kodwa namhlanje uyagula kuba amanye amadoda ayaqhekezana ngapha ngaphezulu. Hayi qha kaloku. Ndingazigqebhisa ngezagweba ngabafana abafana bakhetha indawo bangabetha izinyo linantsi litaka leli. Isenditye njani inyama benentloko nedum? Hayi, kanti hayi jonga bawuzanto zothetha yabo. Khangele enye indawo yothetha. Ungandenzela inceleketi mna. Hambolwa. Ungigixisa. Hambolwa kaloku xa ungafuni incilikithi. Shabanisa abafana. Hlala. Hlala mfazi nabanye abafazi. Ingomfazi mna qhaka lakhe mna. Noziqhekezisa apha mna. Hayi. Qhaka lakhe. Mamelisise kakuhle mntanam. Andingomfazi mna. Uyava ke ntombam? Kodwa ndingumgcini wabafazi. Xa amanye amadoda eye emfazweni. Yho, qhekezisa. Yeha ke mgcini wabafazi oneegambutsi ezimdaka nentloko enkulu. Singabafazi ke thina, singabafazi. Toilet. Yabuya va? Hamba mfazi. Lakhe mani, awuzazi into zodlala mani. Uzazi into zodlala.